E tū tika ai te whare tapawhā o te hauora Māori, me whai whare hauora rawa te Māori. Koia nei te kōrero matua e putaputa ana i te hui taumata mō ngā take whare Māori kai Rotorua e tū ana i tēnei wā. Kai koni atu i te 1,000 te tini o ngā māngai nō ngā pito huri noa i te motu kua tatū atu. I runga i te tūmanako ka kitea he rongoā ki tētahi o ngā mate ā-pāpori kino katoa e ngau nei i te Māori. Kei a Harata Brown ngā taipitopito. Ko tēnei tētahi o ngā whare kei te whakaatu atu ki te minenga. He aro ki ngā take whare te whāinga, e rapu rongoā ana hei whakakāinga i ō tātou whānau Māori. E tino uaua ana, ā, ko te piki o ngā utu mō ngā whare, he nui. Wētahi o ngā whare ki konei ki Rotorua, 30 tau ki muri, ā, tahi, 10 tāra noa iho te utu, engari i wēnei rā he tata tonu ki te tahi miriona tāra kia hokona he whare. E tū nei te hui whare Māori ki roto o Rotorua, me te mōhio hoki arā ngā whānau Māori maha e noho kāinga kore ana, e noho ana ki ngā whare ohotata, he uaua hoki te hoko whare. Kia huihui mai ngā hoa hapori Māori, mema o ngā iwi, ngā hapū, kia kōrero ā mātou kōrero e pā ana te whakatū whare. Kia hiki te wairua, hiki te kaha kia, kia mahi te mahi hei, hei whakatū whare. Me te mea hoki, he nui tonu ngā kaupapa hirahira o roto mai i a mātou o Ngāti Whakaue, pēnā ki ngā whare ki roto o Wharenui Rise, te rautaki a Ngāti Whakaue Tribal Lands. Nā whai anō ko tā ngā kairangahau Māori nei, he kapo ake i ngā kaupapa whare ki ngā tahataha marae mā roto i te kaupapa e kīa nei ko Marae Ora, Kāinga Ora. Ki te waiho mā ngā kairangahau o ngā whare wānanga, he rerekē anō te āhua nei o te rangahau. Engari mehemea ka noho tahi, ka mahi tahi ki te hapori, ka whai hua ināianei. Me te karanga o te toihau o te Rōpū Tōpū i ngā Ratonga Whare Māori. Kia haramai ngā ngā politicians kia kia kaha ā rātou ringa ki te tautoko ēnei momo mahi katoa. Ka tū te hui nei ki roto o Rotorua mō te roanga ake o te wiki. Hārata Brown, Te Karere.